Bayap song tinini o video kono topic no tei videos namania haipenong Sanai kokborok family ni bagi he o video belai ken nangmani video ungnai chini je tipra sarok social media bai krenggi Samung Khai tongnai rok belai ken tipra mothano support klaika singer hinke rechamungni bisingti support klaika actor eba actress hinke album tei movie roni bisingti support klaika jonghai individual creator hinke social media o videos namai support klaika tei media rok hinke news channel bisingti support klaika tei norok bo je dofani bagai Samung Khai tongnai rok belai ken support klaika aboni bagai norok no bo paiplaya hambai tini je ang record khlai tongmani din ke 17 tarik go o video bopra upload khlaijane abonole saimania ko phiaba norok jotono 16 tarik go jane ja hamjakmani go bud roi phaibi khana sabo paya abono to jungbu saiman liya 2 tarik go no saiman lasnai khakhayo jini tiprasani jung samani lama phaila sithung hnei phiaba o tiprasani jung sama lama naitukte ang ani channel no belai kheno jungjalok klairi roka obo bobahai jungjal hinke norok saiman yaphana ngnai je Sanai kokborok channel ketal kereng phainai rok hinke ang to age roster tongmani phiaba chini tiprasani lamano naitukte yoglia news channel mabanokha srapsani bagai phano news channel mabanokha news ni related video mas namkha abuni bagai je ani age kecham videos namui tongmarano naithokjaknai eba roast video no naithokjagui tongnai rok news video no naithokjaglia je ketal news video no naithokjanai rok roast video no naithokjaglia abuni bagai channel belai keno down klagi thaka abuni bagai norok jotono koinani musugo norok chini video no regular night tonguibo tabok jorate subscribe khlaya konke subscribe khlai rodi teibo norono kok kasarani musugo chini o Sanai kokborok channel lo roast video tei abuni logewo trending topic no tei videos namjak sinai tei kaisa kok bayap song norok jotono muite narakdi chini Sanai kokborok channel lo serai khonai okra chakra sakjalai ma babuni soman jotono phai kereng phaijak aboni bagai jeng okra chakra no bo respect maronai respect runa hinke jeng family friendly content masnanai jeng banai manai jat okra chakra banai manai jat kono video ni bisingo khok sitra sawi videos namjak ya khanai au entertain ta tongnai no chini tipra sarok teibe kebang mano category na tei videos namjaknai tongkho eba snamyakho obai video rona ang rono toboi phunungnai phiaba tipra motha eba je kono party no support khlaigai bini side kaisa khlaigai o party o thangdi o party se khlaidi o bahairo kono videos namjagya khanai tabok baksa borok singnam chugui tongnai nung tamoni bagai tipra motha no support khagai te videos namliya rok hnai saka nei abono bang norono clear khai sai rona ni musugo kaham ke khnadi ang angkha khoroksa YTF ni digital warrior chini samung angkha social media ni through chini greater tipraland eba tipra motha ni kogno chini tipra sarokno pirnani o samungno ang beri reja khaba ang khayo ani samungno ang je man sak chuba khana hnei ang yakar mani reason hinke chini one last fight ni movement almost paijak nang klai tongkha aroni bisingo je chini tipra motha ni munggai kwbangma borok no politics thngnai tongo a kogrong ti sawi ang naijak maya anggai khorang ti saka hinke baksa borok ano sawo nang BJP ni dalal pho nang BJP ni thanio rang masawi obahai videos nampo obahai rok comment rok phayo tei abono tang kono ungjaya jeng kwbangma videos namkha kwbangma jaga rok kaham bo hunjaka hamye bo hunjaka abono to jeng kono ungjaya phiaba aroni bisingo je chini kaisa YTF ni group hnai tongo a jagao nang chajaya angai khorang ti saka hinke nono group ni tamuk khlaijak direct ni kick khlaijago बहुत ही सुंदर तरीके से आपने खेला aboni bagai ang o samungno eba ke chini tipra mothano support khlaigai hamjagai 2-2.5 bosor romoi Samung Khai phaimani tini hinke ang o samungno yakari rekha ang kebo bai paijak bo ngya ang kono gudi media bo ngya ang bubagra no hamjagai bubagra ni one last fight no naharoise ang o samungno khlaigi tongo jeng videos namte amsikene politics ni bisingo habai thangkha bubagra ni mungai je amsikene politics thungai tongnai rok tongo abai korono sana sikrikha abai korono nang khorang ti saka hinke to nang BJP ni paijak sinjak sinai BJP ni thanio rang chawi obai videos namrok si hinjak sinai aboni bagai jeng obai korono saya karinai jeng chini jane ja samungno khlailai tongmani nang chawo jodi se jeng bibe paijangnai jat borok hinkeba 5-6 mas kangono chini o offer phai tongo o offer no accept khlaigai tini haijrao jeng chabaya nongbaya ke tongui tongmakhamung tangai jeng o offer no accept khlaiba dofano hamjakma bagai phia bayap song jeng obai korono bad rogoi ketal yapri seblai siwanong bayap song norokno ang kaisa kok singna ni musugui tongo chini Sanai kokborok channel ni je logo tongmani
abo sanai kokborok bumung bai mochang ya anggi tongkha tamon norok abono change khainani de muchuk abono comment khai sanani tapok di te subscribe khlai konke subscribe khlai redi chini sanai kokborok family 50,000 cross angkan keno ang YouTube videos namani nahor mung tamo amse kedeg romoi ang YouTube videos namai family tam problem angka abai ani personal kokrono norno jotono share khainai te norok busuri di ang busuri nai 2 tarigo chini tipra motha nung paithang chini tipra motha nung sarkar tobothang nei phadin ke next video haine malai pisnai thang đi đâu bất lòng xưa